Hallelujah. Jemaroñ ke jutak ippān doon. Amen. Ilo ad kannetok tebōḷ kein ṃaan bwe ro rej itok wōt ren itok wōt im jijet. Ilo ad jutak ippān doon, ilo ad kōpeḷḷọk iien service in ad, ñan wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ ilo jar. Kōm naaj nōbar eok, kautiej eok Irooj Jemem ilañ. Ṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. O koṃṃool kōn juon Jabōt eṃṃan Irooj Jisōs. Tok iṃaan mejaṃ āinwōt jet armej ro rūtto. Kwaar kāālōt kōm Irooj Anij. Ibwiljin aelōñ ko jabdewōt kwaar kāālōt ri Ṃajeḷ Irooj kōn kwōj lo būruōm. Kwōjeḷā ke kōmij yokwe eok. Kwōjeḷā aolep ḷōmṇak ko am. Kwōjeḷā mour kein am Irooj Jisōs. Kōmij itok iṃaan mejaṃ bar juon ippān, ilo am ippān doon ilo juon group in nōbar Irooj Anij. Kōmij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan service in, kōjeraaṃṃan tulik im tulowa ilo būruōm im ḷōmṇak ko am Irooj Anij ilo am juon wōt ippaṃ. Im tok im nōbar eok Irooj Jisōs. Lewōj naan eo aṃ Irooj Anij. Lewōj rikaki rein jemem im jinem ilo jibboñōn in rainin. Irooj kōmij jar kōn music Irooj Anij. Media im aolep rein rej bōk kuṇaer ilo service in. Kōmij jar kōn juon wōt Irooj. All in accord. Ilo am itok im nōbar eok im kautiej eok. Jetōb Kwōjarjar kōmij jar im kaṃṃoolol eok im nōbar eok. Lewōj service in bar juon alen. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Amen, amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō in nōbar Irooj? Amen. Ewōr jete ear pojak bwe en nōbar Irooj? Ewōr jete ej yokwe Irooj? Amen. Ikōṇaan bwe kwōn greet tu anmiiñ, tu anmooṇ ilo arro deḷọñ ilo aō nōbar ilo raelepen rainin. Amen. Kōpeḷḷọk mej in būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mej in būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. Kōpeḷḷọk mej in būruō. Kōpeḷḷọk mej in būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mej in būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. Kōpeḷḷọk mej in būruō. Kōpeḷḷọk mej in būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mej in būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo. O, ikōṇaan lo utiej. Ikōṇaan lo utiej eo aṃ. Pād ilo meḷaaj im aṃ aiboojoj. Letok aṃ kajoor in iọkwe. Kōmij ba ale, aleluia. Ale, aleluia. Ale, aleluia. Ale, aleluia. Ikōṇaan lo eok. Kōpeḷḷọk mej in būruō. Kōpeḷḷọk mej in būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mej in būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo eok. Bar juon ippān doon. Kōpeḷḷọk mej in būruō Irooj. Jen lōñ ṃaan. Mej in būruō. Ilo an lo eok. Ikōṇaan lo. O, ikōṇaan lo utiej eo aṃ. Pād ilo meḷaaj im aṃ aiboojoj. Letok aṃ kajoor in iọkwe. Kōmij ba ale, aleluia. Ilo am nōbar e. Ale, aleluia. Ale, aleluia. Ale, aleluia. Ikōṇaan lo. Bar juon ippān doon, kōpeḷḷọk mej in būruō. Kōpeḷḷọk mej in būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mej in būruō. Ikōṇaan lo. Aet ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo. Aet kōpeḷḷọk mej in būruō. Kōpeḷḷọk mej in būruō Irooj. Kōpeḷḷọk mej in būruō. Ikōṇaan lo eok. Ikōṇaan lo. Come on, jen lōñ ṃaan, ikōṇaan lo. Ikōṇaan lo utiej eo aṃ. Pād ilo meḷaaj im aṃ aiboojoj. Letok aṃ kajoor in iọkwe. Kōmij ba ale, aleluia. O, ale, aleluia. O, ale, aleluia. Ikōṇaan. Aet ikōṇaan lo utiej eo aṃ. Ikōṇaan lo utiej eo aṃ. Kōm kōṇaan lote. Ikōṇaan lote ejjeḷọk. Pād ilo meḷaaj im aṃ aibooj kwe. Letok aṃ kajoor in iọkwe. Kōmij ba ale, aleluia. Ale, ale, oh, ale, ale, aleluia. Ikōṇaan, eñin ippān doon, ikōṇaan lote. Ikōṇaan lote ejjeḷọk. Pād ilo meḷaaj im aṃ aibooj kwe. Letok aṃ kajoor in iọkwe. Kōmij ba ale, aleluia. Oh, ale, aleluia. Ale, aleluia. Ikōṇaan lo eok. Aleluia, ilọk kab peiṃ nōbar e. Aleluia. Amen. Ijo kwōj pād ie, nōbar, nōbar e. Men otemjej eo ij aikuji, ḷaptata kōn an ij kwe. Kwōj men otemjej. Kwōj men otemjej eo ij aikuji, ḷaptata kōn an ij kwe. Aiboojoj ilo ña, eṃṃan eḷap aō kōṇaan, Irooj Jemān, aō bōk eḷap jān kwe. Aiboojoj ilo ña. Aiboojoj ilo ña, eṃṃan eḷap aō kōṇaan, Irooj Jemān, aō bōk eḷap jān kwe. Ña ij mour, ij lewōj aō ñan kwe. Iban bōjrak ña, bōjrak aō iọkwe aolep. Ña ij mour. Ña ij mour, ij lewōj aō ñan kwe. Iban bōjrak ña, bōjrak aō iọkwe aolep aṃ. Kwōj men otemjej. Hallelujah. Kwōj men otemjej eo ij aikuji, ḷaptata kōn an ij kwe. Kwōj men otemjej eo ij aikuji, ḷaptata kōn an ij kwe. Aiboojoj ilo ña, eṃṃan eḷap aō kōṇaan, Irooj Jemān, aō bōk eḷap jān kwe. Aiboojoj ilo ña. Aiboojoj ilo ña, eṃṃan eḷap aō kōṇaan, Irooj Jemān, aō bōk eḷap jān kwe. O, ña ij mour, ij lewōj aō ñan kwe. Iban bōjrak ña, bōjrak aō iọkwe aolep. Ña ij mour. Ña ij mour, ij lewōj aō ñan kwe. Iban bōjrak ña, bōjrak aō iọkwe aolep. Eñin ippān doon, ña ij mour. Ña ij mour, ij lewōj aō ñan kwe. Iban bōjrak ña, bōjrak aō iọkwe aolep aṃ kōṃṃan. Hallelujah. Ilo am leḷọk nōbar im kabbokbok ñan e ilo raelepen rainin. Ej juon kiiñ eutiej, ej juon Anij eṃṃan, ej juon Anij in kake im kabwe. Hallelujah. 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 Ijo kwōj pād ie, kwaḷọk aṃ iọkwe Jisōs ilo jibboñōn in. Aet, tōllọk im bōk nōbar. Tōllọk im bōk bukwe otemjej ren bukwelōlō kautiej eok. kautiej eok Irooj. O, ñan kautiej eok ij mour. Ñan kautiej eok ij mour, ij mour, ñan kautiej eok. Ñan kautiej eok ij mour. Ñan kautiej eok ij mour, ij mour, ñan kautiej eok. Jen lōñ ñan ṃaan, ñan kautiej eok, ilo aṃ nōbar. Ñan kautiej eok ij mour. Ñan kautiej eok ij mour, ij mour, ñan kautiej eok. Ilo aṃ leḷọk nōbar eo aṃ eṃṃantata. O, ñan kautiej eok ij mour. Ñan kautiej eok ij mour, ij mour, ñan kautiej eok. Ñan nōbar eok. O, ñan nōbar eok ij mour. Ñan nōbar eok ij mour, ij mour, ñan nōbar eok. Nōbar eok. Ñan nōbar eok ij mour. Ñan nōbar eok ij mour, ij mour, ñan nōbar eok. O, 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 o. Ñan nōbar eok. O, ñan nōbar eok ij mour. Ñan nōbar eok ij mour, ij mour, ñan nōbar eok. O, ñan nōbar eok ij mour. Ñan nōbar eok ij mour, ij mour, ñan nōbar eok. Ñan kautiej eok. O, ñan kautiej eok ij mour. Ñan kautiej eok ij mour, ij mour, ñan kautiej eok. O, o, o. Ilo aṃ kajutak peiṃ im nōbar e. O, o. Aet, lelōñḷọk peiṃ im kautiej e. Hallelujah. Kraist ej peḷḷọk an ṃwiin, ijo kwōj pād ie, kōpeḷḷọk būruōṃ ñan e ilo raelepen rainin. Ej eṃṃakūt ilo an ṃwiin kōn kajoor eo an. Jetōb Kwōjarjar, Ij sal ñan kwe Irooj. Kōn aolepen aō kajoor. Ij sal im nebar ioon. Kōn aolepen aō kajoor, aolepen aō kajoor, ij sal ñan kwe Irooj. Kōn aolepen būruō. Ij sal im nebar ioon. Kōn aolepen aō kajoor, aolepen. Ij sal ñan eok. Ij sal ñan kwe Irooj. Kōn aolepen aō kajoor. O ij sal im nebar ioon. Kōn aolepen aō kajoor, aolepen aō kajoor. Ej tōllọk im bōk amne. Ej tōllọk in bwijin tūbūḷatak im kwe wōt eo kwaar lọmọọren eō. Kwe wōt eo kwaar kotak eō jān jerọwiwi. Ej tōllọk, ej tōllọk in bōk amne. Ej tōllọk in bwijin tūbūḷatak. Kwe wōt eo kwaar lọmọọren eō. Kwe wōt eo kwaar kotak eō jān jerọwiwi. Ij sal ñan kwe Irooj. Kōn aolepen aō kajoor. Jen lōñin ṃaan, ij sal ñan kwe. Ij sal im nebar ioon. Kōn aolepen aō kajoor. Ij sal ñan eok. Ij sal ñan kwe Irooj. Kōn aolepen aō kajoor. Ij sal im nebar ioon. O kōn aolepen aō kajoor. Aolepen aō, o ej tōllọk in bōk, ej tōllọk, ej tōllọk in bwijin tūbū. Kwe wōt eo, kwe wōt eo, kwaar lọ, kwe wōt eo, kwe wōt eo, kwaar kotak. Ej tōllọk in, o ej tōllọk in bōk, ej tōllọk, ej tōllọk in bwijin tūbū. Kwe wōt eo, kwe wōt eo, kwaar kotak eō. Kwe wōt eo, kwaar kotak eō jān jerọwiwi. Ej tōllọk im bōk aṃ nebar. Ej tōllọk in bwijin tūbūḷatak. Kwe wōt eo kwaar lọmọọren. Kwe wōt eo kwaar kotak eō jān jerọwiwi. Ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Anij ej Irooj, Anij ej Irooj. Come on, nōbar ijo kwōj pād ie. Leḷọk utiej im aiboojoj ñan Kiiñ im Kiiñ. Anij ej Irooj. Irooj. Bar juon ippān doon, Anij ej Irooj. Anemkwōj ijo kwōj pād ie. Leḷọk eok āinwōt juon men in katok emour ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Anij ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. O Jisōs ej Irooj. Aet, kwōj Irooj. Kwōj Irooj im ejjeḷọk bar irooj ijellọkūṃ. Jisōs ej Irooj. Kwōj Irooj, kwōj Irooj. Jisōs ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. O Jetōb ej Irooj. O Jetōb ej Irooj. Aolep kōrā ippān doon, Jetōb ej Irooj. Come on, lelōñḷọk ainiñe aṃ im nōbar e. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Jisōs koṃṃool. Bar juon ippān doon aolep kōrā. Woo! Jetōb ej Irooj. Jetōb ej Irooj. Ippān doon, Jetōb ej Irooj. Aet, kwōj Irooj, kwōj Irooj, kwōj Irooj. Lutōktok. Im lutōk tok. Lutōk tok. Lutōk tok, lutōk tok. Lutōk aṃ jeraaṃṃan jeḷḷaḷ. Lutōk tok. Bar juon ippān doon jen lōñan ṃaan. Lutōk tok, lutōk tok. O, lutōk aṃ jeraaṃṃan jeḷḷaḷ. Lutōk tok, lutōk tok. Lutōk aṃ jeraaṃṃan jeḷḷaḷ. Jisōs koṃṃool. Eñin ej kōṇaan eo aṃ bwe kōmin nōbar. Eñin ej kōṇaan eo aṃ bwe kōmin kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar eo kwōj kōṇaan, Irooj Anij. Jibboñōn in ak raelepen rainin, kōmij itok iṃaan mejaṃ, iṃaan eṃ ko Jisōs. O, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn ta in ej bōk jikin. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool kōnono ñan ijo kwōj pād ie. Kōmij iọkwe eok im kōmij kautiej eok. Koṃṃool, koṃṃool, Jetōb Kwōjarjar. Kwōj pād ijin bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwōj pād ijin bwe kwōn uñūr kōm. Kwōj pād ijin bwe kwōn kōrōḷọk kōm. Kwōj pād ijin bwe kwōn lotok kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. O Jisōs. Come on, jen lōñan ṃaan. Jino aṃ lelōñḷọk ainikiōṃ im kautiej ijo kwōj pād ie. O Irooj, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Hallelujah. Hallelujah. Come on, joḷọk jidik iien. Jen lōñan ṃaan, joḷọk jidik iien ilo aṃ itok im connect ippān Jetōb Kwōjarjar ilo raelepen rainin. Jisōs, koṃṃool. Aet ṃool men in jutak ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej, kautiej jān ri-utiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Wōj lepewōj aolep eo. Aet ṃool men in jutak emoot. O, ekwōjarjar. Aet ekwōjarjar etaṃ Irooj. Eñin ej etaṃ Jisōs. O, kautiej jān ri-utiej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Wōj lepewōj aolep ñan eok. Aet ṃool men in jutak. Bar juon ippān doon, ekwōjarjar. Irooj, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Kautiej jān ri-utiej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wōj lepewōj aolep eo. Aet ṃool men in jutak emoot. O, ekwōjarjar. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Bar kobatok ilo raelepen rainin im elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ im kwōj aikuj kemour an Anij. Come on. Itok jān ijo kwōj pād ie. Ak elōñ men ko kwōj struggle kaki. Rainin ej āin kwe. Come on, itok jān ijo kwōj pād ie. Rikaki im kōrā in rikaki repojak bwe ren jar ippaṃ. Wōnṃaantak. Itok jān ijo kwōj pād ie. Kwōj aikuj jar. Come on. Kwōjarjar. Ekwōjarjar. Irooj. Kwōj pād ilo online. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im total surrender. Kwaḷọk ke kwōj aikuji Anij ilo raelepen rainin. O, ij wōj lep ewōj. Aet ṃool men in Jordan. Ekwōjarjar. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Koutiej. Aet koutiej. Eto kōmij itok bwe kōmin kūr ñan e. Etaṃ ekwōjarjar. O, ij wōj lep ewōj aolep eok. Aet ṃool men in. Bar juon ippān doon, ekwōjarjar. Woo! Ekwōjarjar etaṃ Jisōs. Koutiej. Jen rūtiej otemjej. Aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wōj lep ewōj aolep ñan eok. Aet ṃool men in Jordan. Bar juon ippān doon emedeñe. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Aet ekwōjarjar etaṃ Jisōs. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Koutiej jān rūtiej. Aet koutiej jān rūtiej otemjej. Aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij lep ewōj aolep ñan eok. Aet ṃool men in. Hallelujah. Jouj im koba ippān doon im jar. Jar kōn aolep rein rej nañinmej ilo jibboñōn rainin. Rein rej jutak ijin im ro rej pād ilo online. Rikaki Anjao itok im lead kōj jar kōn aolep rein rej pād ilo nañinmej. Come on. Hallelujah. Kōj ej peim ñan rein rej aikuj kemour. O Irooj, kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij. Koṃṃool kōnke Irooj elōñ rein Irooj kwaar kemour er. Kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwaar letok mour Irooj. Elōñ kajjojo raar kobatok ilo jibboñōn rainin, ālikin raelepen rainin O Irooj Anij. Rej aikuj kemour Irooj, ij jar kemour ilo etan Nejiṃ Jisōs. Kōmij claim er 739 Irooj, kwōj ba bwe kōm ri-ājmour. Ro nukum ilo hospital, ro ṃōttam Irooj ilo kapijuknen. Irooj ña ij jar kemour eo aṃ ioer. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, ilo etan Nejiṃ Jisōs. Amen. Hallelujah. Ṃokta jān arro jar kōn doon, ña tōmak ejiṃwe bwe jen kotak rikaki ro ad, Pastor Dodson im Pastor Billy, ilo aerro kōṃṃane ta in rej kōṃṃane ilo Enid. Ewōr jete ej iọkwe rikaki ro aer? Ij ba ewōr jete ej iọkwe rikaki ro aer? Kwōpojak ke in jar kōn rikaki eo aṃ ijo kwōj pād ie? Hallelujah. Rikaki Tino, itok im bōk ṃaik in im lead kōj jar kōn rikaki rein jined im jemed. Come on, kotak ainikūm ijo kwōj pād ie. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo raelepenḷọk rainin. Irooj, kōmij jar im lewōj rikaki ro reḷḷap jinōm im jemām ilo aerro pād ettoḷọk. Irooj Jemālañ, ña ij jar kōn anointing eo aṃ, ij jar im kajjitōk bwe kwōn pād ippāerro. Tōl eo aṃ Irooj Jemālañ, eṃṃakūt eo an Jetōb Kwōjarjar ilowaan naaj lead service eo ilo raelepen rainin ilo Enid. Irooj Jemālañ, kōmij jar im lewōj erro Anij, cover eo aṃ bwe en pād ioerro. Irooj, ilo raelepen rainin ña ij jar im lewōj rikaki in ilowaan naaj deliver e message in Irooj ilo rainin. kwōn pād ippān im pād ippān karejeran Irooj. Irooj ña ij jar im lewōj erro bwe kwōn kōttoḷọk jorrāān jān erro Irooj Jemem ilañ. Ña ij jar kōn kōjparok eo aṃ ioon family in aerro Irooj. Āindein kōmij jar im lewōj rūkaki rein, jinōm im jemām bar juon alen ilo raelepen rainin. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe itūrūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanbwijmaroñ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake, im jouj jen jar. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Ij ba eklejia in ej eklejia in jar. Im eñin men eo ej tōmak kake, ej tōmak kōn men in kabwilōñlōñ. Amen. Ñe kwōjaje kajjien armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, kajjitōk etan. Im ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Kwōban jar kōn juon men eo kwōjaje. Kwōnaaj jar kōn juon men eo kwōj aikuj in jeḷā ta eo kwōj itōn jar kake. Amen. Kwōpojak in jar ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij lewōj aolep armej rein aṃ ilo jibboñōn rainin. Ij jar kōn armej in ilo tuanmiiñ, tuanbwijmaroñ, Irooj Jisōs. Kwōj kwaḷọk ilo kalliṃur ko aṃ bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaaṃ. Raelepen rainin kōmij intercede im kūr ñan eok āinwōt juon Anij eo eḷap. Anij eo eḷap jān aikuj ko am. Anij eo eḷap jān ban ko am. Anij eo eḷap jān ta ko kōmij jab maroñi. Im kōmij kūr ñan eok ilo raelepen rainin, Irooj, bwe kwōn jipañ kōm. Lewōj rein rej tune in, Irooj Jisōs, jān kapijuknen ko aer, jān jikin jerbal ko aer, ilowaan wa ko aer. Irooj, kwōj loe, kwōj loe, Irooj, kwōj lo aolep aikuj, kwōj lo ban im ṃōjṇọ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin, Irooj Anij. Koṃṃool kōnke kwōj loe būruōm jān ijo ettoḷọk. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Hallelujah. Amen, amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Eṃṃan nōbar e, eṃṃan nōbar e, eṃṃan nōbar Irooj. Eṃṃan nōbar e, eṃṃan nōbar e, eṃṃan nōbar Irooj. Eṃṃan nōbar e, eṃṃan nōbar e, eṃṃan nōbar Irooj. Eṃṃan nōbar e, eṃṃan nōbar e, eṃṃan nōbar Irooj. Nōbar e. Eṃṃan nōbar e, eṃṃan nōbar e, eṃṃan nōbar Irooj. Eṃṃan nōbar e, eṃṃan nōbar e, eṃṃan nōbar Irooj. Inaaj nōbar e. Inaaj nōbar e, inaaj nōbar e, inaaj nōbar Irooj. Inaaj nōbar e, inaaj nōbar e, inaaj nōbar Irooj. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Inaaj nōbar e. Inaaj nōbar e. Inaaj nōbar Irooj. Inaaj nōbar e. Inaaj nōbar e. Inaaj nōbar Irooj. Inaaj nōbar e. Inaaj nōbar e. Inaaj nōbar Irooj. Inaaj nōbar e. Inaaj nōbar e. Inaaj nōbar Irooj. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Hallelujah. Ekwe ñe jej maroñ bar kannetok jea kein ṃaan, ṃokta jān aṃ jijet. Ñe elōñ rūkaki, kōrā in rūkaki, tikōn. Jouj im kannetok tebōḷ kein ṃaan, bwe armej rein rej itok en maroñ in lōñ jikier ñan aer maroñ in jijet. Ñe kwe ri tōl, jouj im wōnṃaantak ñan tebōḷ kein. An armej rein jaar reserve tebōḷ kaṇe iliñ ñan ro me rej kab itok juon katten. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō? Come on, ewōr jet ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin? Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep. Im inaaj leḷọk ñan ministry in jined bwe en itok im greet e aolep ilo raelepen rainin. Ilo aō leḷọk bwe en bōktok karuwainene eo ad wōj ilo raelepen rainin. Praise the Lord. Ekwe iọkwe in raelep aolep. Im happy Father's Day ñan aolep baba ro lowaan ṃwiin im ro rej diktakin baba. Ekwe kōjro ej itok bwe kōjro en karuwainene im ñe ej kab juon katten aṃ kobatok ilo service kein ilo Kings, ekwe ijo kwōj jijet ie ak jutak ie, lelōñḷọk wōt peiṃ ñan ad itok im karuwainene eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kāālōt bwe kwōn itok im ṃōttaṃ ilo raelepen rainin. Ewōr ke juon, ewōr ke juon ej kab kobatok ilo ālikin raelepen rainin? Lelōñḷọk wōt peiṃ ilo aṃ kōṃṃane juon kakōḷḷe. Ewōr ke juon, a ewōr ke ruo? Ekwe, kaṃṃoolol Anij, bōlen ejja kōjeañ wōt in. Ekwe, jemaroñ ke leḷọk karuwainene ñan kōj wōj kajjojo ilo raelepen rainin? Ilo aō bōnbōn ñan jilu, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Koṃṃool ilo etan rūkaki ro ad, Senior Doctor James Marocco, karejeran barāinwōt rūkaki ro jined im jemed, meñe rej jako ijin, Pastor Tajen im Pastor Pete, ak bōk ilo etaerro im kaṃṃoolol koṃ ilo ami kar itok im ṃōttaṃ bwe jen itok im ippān doon ilo raelepen rainin. Ekwe, jenaaj lale kōjjeḷā kein ñe ewōr kōjjeḷā. Iọkwe, eta in Deacon Bernie, koṃṃool im kwōlukkuun ruwainene ilo aṃ kobatok ippān King's Springdale. Ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor im wōn. Im ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, kwōmaroñ scan e QR code in ak text e KAL ñan 479-888-2351 ñan aṃ bōk meḷeḷe ko reḷapḷap. Im kwōpojak ke ñan aṃ roñjake kōjjeḷā kein renaaj bōk jikier ilo allōñ in? Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo Housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Iọkwe ñan aolep. King's Youth ej kōṃṃane juon fundraiser im jej aikuj aṃ jipañ. Ñe kwō kōṇaan volunteer, iwōj ñan ijeṇe rej ba Next Step Table im sign up. Koṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan. July 13 ñan 17 raan ej kōṃṃane King's Marshallese Conference eo ad. Ñan register, iwōj ñan www.kingsmarshallese.com ak iwōj ñan ijeṇe likūt ṇa etan Next Step ñan eḷap meḷeḷe ko. Erkein ej ṃakūtkūt im kōjjeḷā ko rej bōk jikier jān iien ñan iien. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷap ak kwōj kōṇaan bōk kuṇaaṃ, kwōmaroñ iwōj ñan Next Step Table ṇe ak www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool tata im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 77977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan media team. Ilo an barāinwōt kakememej kōj wōj ro rej jañin register. Okay, register ñan conference in ej $25 ñan juon family. Ejjab Joñan, le joñan baaṃle eo aṃ, ñe 5 baaṃle eo aṃ, ej 25 taḷa. Im register in ej ñan aolep men kein jenaaj aikuji ilo conference in. Im ñe kwōj jañin register, jouj im register ilo kajjojo prayer meeting kein ilo kajjojo jibboñ, ej peḷḷọk register. Jouj im register e family eo aṃ bwe jen maroñ in wōnṃaanḷọk wōt ilo ta kein jej kōṃṃani ilo conference in. Ṃōttan adeañ jejjo wiik, kōjeañ ej countdown kiiō, im conference in ej bōk jikin. Amen. Kwōpojak ke in lo brother im sister ro aṃ, eto aṃ jar kake er, im rej pād ilo extension kein? Ekwe. July 12, renaaj jino aer itaaktok ijin im pād ippedwōj ilo conference in ñan 19 raan. Ej iien eo āliktata. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, jab meḷọkḷọk wiik in ej itok ilo Jādede, ej kōṃṃan baptize eo ad, im ro rej jañin bōk baptize, ekwe, sign up ilo tebōḷ ṇe ijeṇe ilik, bwe kwōn maroñ in baptize. Ro rej aikuj in baptize, ro eṃōj aer ukeḷọk im rejjab pālele waan. Amen. Im ñe kwōj jañin baptize, sign up ilo tebōḷ ṇe ilo Next Step table, bwe kwōn maroñ in pād ilo baptize in. Hallelujah. Erkein ej kōjjeḷā ko, ñe bar wōr kōjjeḷā, jenaaj bar kakememej kōjwōj ilo iien prayer meeting kein. Ak jej itok bwe jen ekkat ine ilo raelepen rainin. Ewōr jete epojak in ekkat ilo raelepen rainin? Jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki ilo aer ekkat ine. Kwōmaroñ in kajjitōk rikaki, etke jej ekkat? Nōṃba 1, armej ren itok ñan lọmọọr. Ruo, mour kwōjarjar. Im jilu, ej jeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Ñe iar kajjitōk kajjitōk in, ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Ña tōmak aolep lowaan ṃwiin ren kar uwaak im ba ña in juon ikōṇaan jeraaṃṃan. Ejjeḷọk juon ekōṇaan jerata. Aolep rekōṇaan jeraaṃṃan. Im ilo ad itok im katōk juon ine im kōpooj būruod, ña inaaj riiti ñan kōjeañ ruo eoon ko iar bōktok bwe in kakememej kōjro ilo ad plant seed ilo raelepen rainin. Kwōj reiṃaantak im kalimjek vision in ad, ewōr 500 campus ko jej tōmak kaki im 30,000 ri-jar ilo kajjojo Sunday by 2025. Ewi wāween? Ej bōk wōt kōj bwe jen katōk juon ine. Amen. Ke eklejia in ijin ej pād ijin, elōñ ro ṃōttad ilo Maui raar katōk juon ine im tōmak kōn an armej bwe renaaj itok ñan lọmọọr. Ña in juon iaer. Ña iar jab jeḷā ke inaaj part in King ilo rainin. Ak ña ij kaṃṃoolol Anij bwe elōñ ro raar tōmak kōn armej rein ilo Northwest Arkansas. Rainin ewōr emān extension ko ilo Northwest Arkansas. Ejjab men in wōt, 71 extension an ri-Ṃajeḷ. Kōttōpar eo adeañ ej 500. Aolep ren ba 500. Eñin ej kōttōpar eo ad bwe en 500 extension ko jej pād ie. Amen. Ña ij kalimjek elōñ iiō remootḷọk ke ej itok mission team kein ñan ijin, jinoin aer lotok ijin. Im ṃōttan ro me ri kein etal im pick up armej jān airport ilo Tulsa, ilo Oklahoma City, ilo Kansas City. Kōmij ilọk im bōktok er. Im jet iien rej call tok im ba kōm delay ñan ije, kōm ruṃwij, eobrak balloon ilo Denver, eobrak balloon ilo Arizona. Rainin ejjeḷọk problem. Aolep ren ba no problem. Ebajjeet? Kōnke elōñ adeañ extension ilo extension kein ak ilo bukwōn kein eto an armej rein kein itok im jutak ie. Ñe kwōj itak, no problem. Elōñ KC ijo kwōj pād ie. Amen. Im ña ij kaṃṃoolol Anij ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan ak daily seed eo ad ilo raelepen rainin. Ña iar bōktok eoon in bwe in kakememej kwe im ña ilo ad itok im plant seed. 2 Korint 9 jebta 6 kab 7 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan katōk juon ine ilo raelepen rainin. Ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo kōjro tōmak. Aolep ren ba tōmak. Eñin ej men eo kōjro tōmak kake. 6 eoon ej ba, keememej men in, eo ej share ine ko reiiet, enaaj dik an ṃadṃōd. Enaaj ita? Come on, jipañ eō. Enaaj ita? Enaaj dik an ṃadṃōd. Eo ej share ine ko relōñ, enaaj ḷap an ṃadṃōd. Ilo bar juon wāween, joñak eo kwōj joñak kake ñan Anij, ej joñak eo kwōnaaj receive jān Anij. Kwōjjab bōke ilo raelepen rainin. Joñak eo kwōj leḷọk ñan Anij, ej joñak eo kwōj receive jān Anij. Amen. Im ñe ear pād kōḷmānḷọkjeṇ in, ñe ikōṇaan bwe en ḷapḷọk an Anij kwaḷọk an aiboojoj ilo jeraaṃṃan, ta eo kwōn kar kōṃṃane? Kaḷapḷọk aṃ leḷọk. Ebajjeet? Paul ej ba ijin, keememej men in eo ej jarin eko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Ak eo ej jarin eko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. Amen. Enaaj ḷap an ṃadṃōd. Im 7 eoon ej ba, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon, jab kōn kōlmarok, jab kōn kōṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ta? Ilo ṃōṇōṇō. Amen. Meḷeḷein, eṃōj aṃ karōk juon amount eo kwōj leḷọk ñan Anij ilo aṃ itok im plant seed. Amen. Amen. Im raelepen rainin jej itok bwe jen katōk juon ine bwe lelōñlōñ ine ko kwōj tōmak Anij kake. Ta in me jej kōṃṃane ñan ajri rein? Jej katōk juon ine bwe ajri rein ren maroñ jet ajri ro renaaj kwaḷọk kōn gospel eo. Amen. Ebōk maroñ, ebōk kajoor. Ak ta in me jej kalimjeke? Jej katōk juon ine bwe ajri rein renaaj jet ajri ro renaaj tōl ilo church, ilo generation eo aer. Im ilo ad kōpooj būruon ñan plant seed, kwō kōṇaan ekkat ilo raelepen rainin, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie, ilo kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ eō. Ine eo kōjro jab ṃuriki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake. Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Kwōj pād ilo online, ededeḷọk aer kwaḷọk wāween leḷọk ilo online. Ak ñe kwōmeḷọkḷọk, ekwe eñin ej wāween eo eṃōkaj. Text to give, nōṃba ṇe, 808-201-1122. Im leḷọk, im plant seed kōn ta eo me kwōj kōṇaan bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj. Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Kwōpojak kōn seed eo aṃ ilo raelepen rainin. Ña ij wōnṃaanḷọk wōt im jar. Ña ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie im kajjujeḷọk peim ñan aolepen kona kein ilo building in. Elōñ jikin ko jej kōṇaan bwe ren dedeḷọk floor in an ṃwiin im barāinwōt extend e ijekein ñan kōṃṃan bwe jen maroñ in meet aikuj kein ad ilo eklejia in. Hallelujah. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn seed in kōmij itok bwe kōmin katōke. Kwōj lo kōttōpar im kwōj lo kōṇaan. Ña ij lewōj aolep pā kein repojak in katōk juon ine ilo raelepen rainin. Elōñ rej tōmak kōn ro nukwier im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im ilo aṃ katōk ine in, kwōnaaj jino aṃ bōktok family kein aṃ bwe ren jeḷā kōn kwe. Kōmij plant seed kōn jeraaṃṃan. Im juon raan Anij kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin, ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen and amen. Jouj jen leḷọk. Ñe Israel eñḷọk ñan tōl ko, kab jipañ ej tok jān iaan, ak jipañ ej tok jān Irooj eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Ñe Israel eñḷọk ñan tōl ko, ak jipañ ej tok jān iaan, ak jipañ ej tok jān Irooj eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Aenōṃṃan ej itok jān kwe, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. Aenōṃṃan ej itok jān kwe, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokane, jokane. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul, men in joortak ko jet ikōṇaan bwe kwōn elōkḷọk ippa ilo ad riiti naan kein an Anij, kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul. 2 Korint 8 jebta, 1 eoon laḷwaj, jenaaj lale wāween an ri-Kristian leḷọk. Im Paul ej kwaḷọk kake ilo 8 jebta 1 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Ewōr jete ri-jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Inaaj riiti tok ñan kōjro ruo eoon ak jilu eoon ko ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Juon eoon ej ba, ro jeiṃ im jatūṃ, kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak kōn jouj, aolep ren ba jouj, kōn jouj an Anij ilo eklejia ko ilo Masedonia. Raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Innām meñe raar jeraṃōl ak raar kwaḷọk aer ṃool ilo men in leḷọk ko aer. Jilu eoon, imaroñ in ba kōn er bwe raar leḷọk joñan wōt aer maroñ aet im ḷapḷọk jān joñan maroñ jān kōṇaan ko aer make. Amen. Emaroñ in pād kajjitōk in wāween an ri-Kristian leḷọk. Kōjro ar riiti aolepen eoon kein, Paul ej kwaḷọk wāween an ri-Kristian leḷọk. Im ej kwaḷọk kōn an ri-Masedonia rein kar leḷọk. Meñe ear ejjeḷọk, meñe raar ioon men ko repen ilo finance, ak raar jeḷā wōn eo rej leḷọk ñan e. Ebajeet ej ba ijin ilo 2 eoon, ej ba raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Innām meñe raar jeraṃōl ak raar kwaḷọk aer ṃool ilo men in leḷọk ko aer. Ñe kwōj kōnono kōn leḷọk, eñin ej leḷọk. Amen. Ejjeḷọk juon enaaj kajjitōkini kōnke kwōjeḷā wōn eo kwōj leḷọk ñan e. Im kwōjeḷā wōn eo enaaj kōjeraaṃṃan eok. Amen. Innām meñe raar jeraṃōl ak raar kwaḷọk aer ṃool ilo men in leḷọk ko aer. Ilo men in ta? Leḷọk ko aer. Im raelepen rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Amen. Men in ej juon men eo me armej rej jab kōṇaan roñ. Armej rej jab kōṇaan receive. Ebajeet? Kōnke ej wōr wōt kajjitōk ilo būrueer kōn men in leḷọk. Amen. Im raelepen rainin jej itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwaar leḷọk, kwaar kōppojak ñan rainin, kōppojak in leḷọk jān jeraaṃṃan eo aṃ. Kwōn lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope ilo raelepen rainin. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwōj pād ilo online, kwōkōṇaan leḷọk, ekwe text to give. Nōṃba ṇe 808-201-1122. Hallelujah. Rainin jenaaj bōk offering ñan conference in ad. Conference in ej juon conference eo eḷap. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaikuj juon aṃ envelope ilo raelepen rainin. Nōbar etaṃ Jisōs. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan. Kōn kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Ṃokta jān am bōktok ñan eok Irooj, kōjeraaṃṃani im kōjeraaṃṃan kōm. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Rein repojak in kōṃṃane, ro rejjab maroñ, kōjeraaṃṃan kōm. Kōṃṃan bwe attitude in en pād ippaṃ āinwōt an armej rein ilo kar Macedonia. Meñe raar ioon mālejjoñ, meñe raar ioon jerata, ak raar jeḷā wōn eo rej leḷọk ñan e. Kōjeraaṃṃan kōm, koṃṃool. Amen and amen and amen. Irooj ij lewōj būruō, lewōj aolepen aō. Ij kōṇaan mour ñan Aolepen aō maroñ, aolepen aō kajoor, kōṃṃan ñan eō aṃ kōṇaan. Irooj ij lewōj būruō, lewōj aolepen aṃ. Ij kōṇaan mour ñan eok, aolepen aō maroñ, aolepen aō kajoor, kōṃṃan ñan eō aṃ kōṇaan. Irooj ij lewōj būruō, lewōj aolepen aṃ. Ij kōṇaan mour ñan eok, aolepen aō maroñ, aolepen aō kajoor, kōṃṃan ñan eō aṃ kōṇaan. Irooj ij lewōj būruō, lewōj aolepen aṃ. Ij kōṇaan mour ñan eok, aolepen aō maroñ, aolepen aō kajoor, kōṃṃan ñan eō aṃ kōṇaan. Hallelujah. Kajjitōk ippān aolep, eṃṃaan, kwōmaroñ jutak ippān doon. Eṃṃaan ro kab ro rej diktak in eṃṃaan. Rainin ej juon raan eo aorōk ñan aolep baba. Im ej make im kaalikkar juon wāween kautiej aolep baba. Come on, kōjejeḷ tok peim ñan aolep baba rein ilo ad naaj jar kōn kōjeraaṃṃan eo an Anij ioon aolep baba ṃokta jān ad naaj roñjake message in ilo raelepen rainin. Irooj, koṃṃool kōn aolep baba rein. Ña ij jar bwe Anij kōjeraaṃṃan eo aṃ en itok ioer. Rainin laḷ in ej eṃṃakūt ñan kwaḷọk wāween aer kautiej ro jemāer. Im ña ij jar kōn aolep baba rein rej pād lowaan ṃwiin, diktak in baba rein. Kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōjeraaṃṃan er. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen and amen. Kajjitōk bwe aolep ren jutak ippān doon im ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ. By the way, happy Father's Day ñan aolep baba ilo Sunday in. Reiwōj ñan armej ṇe itūrūṃ, ñe kōrā, reiwōj ñan ḷeṇe itūrūṃ im ba happy Father's Day. Amen. Sam 112, 1 ñan 6. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Sam 112, kōjeañ riit 1 eoon laḷwōj ñan 6 eoon. Im ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Kōttar raṇe jet rej jañin loe. Ñe ro raar jab bōktok Baibōḷ ko aer, kwōj tōmak epād ijin ṃaan. Jouj jen riit ippān doon, jen riit kiiō. Koṃwin nōbar Irooj. Eṃōṇōṇō armej eo ej kautiej Irooj, eo ebuñbūruon kōn an pokake kien ko an. Ro ineen renaaj kajoor ilo āne eo, Anij enaaj kōjeraaṃṃan er. Ro nukun renaaj kanooj ṃweiie, im enaaj jeraaṃṃan ñan indeeo. Meram ej romaak ilo marok ñan ro reṃṃan, im ñan ro rejouj im tūriaṃo im wānōk. Eṃōṇōṇō armej eo eṃool ilo an jipañ, im ejiṃwe an jerbal. Jerbal ko an juon armej eṃṃan, rejāmin likjab, armej rejāmin meḷọkḷọke. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Koṃṃool kōnke kōm pojak in roñjake naan eo aṃ ilo raelepen rainin. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo am pojak in roñjake. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōnono ñan kōm. Kōṃṃan bwe en jab ña eo ij kōnono, ak kwe eo kwōn kōnono ñan kōm. Ilo etaṃ Jisōs. Kōpeḷḷọk lọjilñim ñan roñ, būruōṃ ñan receive ta kwōj pojak in jiroñ kōm kake. Ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ṃokta jān ad roñjake naan in, kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en lotok eok ijo kwōj pād ie. Ij lelōñ wōt ainikien nebar etaṃ. Ij kotak peiṃ ñan eok raan otemjej. Irooj, kobrak eō. Kwaḷọk ñan eok nebar etaṃ. Bar juon ippān doon. Ij lelōñ wōt nebar etaṃ. Ij kotak peiṃ raan otemjej. Irooj, kobrak eō. Bwe en endeen lọñiō ej kwaḷọk ñan eok nebar etaṃ. Jen al im hallelujah. Jen al im hallelujah. Oh, Holy Spirit, come. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. O ri nebar etaṃ. Jen al im hallelujah, oh, hallelujah, oh, o ri nebar etaṃ. Jen al im hallelujah. Al im hallelujah. Oh, hallelujah, oh, o ri nebar etaṃ. Jen al im hallelujah, oh, hallelujah, oh, o ri nebar etaṃ. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ilo ad itok im roñjake naan eo an Anij, bar juon alen Happy Father's Day ñan aolep baba ro rej pād ilowaan ṃwiin, ro rej live im kobatok ilo service in. Ekwe ikōṇaan bōk iien in ilo etan rūkaki ro ad reḷḷap Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobatok rūkaki rein jined im jemed, Pastor Dan, Pastor Betty, im kōmro im aolep rūkaki rein ilo Northwest Arkansas. Kōm kōṇaan ba Happy Father's Day. Im jeraaṃṃan ñan aolep baba. Amen. Ña ij kalliṃur bwe iban bōk kōj ilo juon iien aetok. Kaṃṃoolol Anij kōn naan in Anij ej door ilo būruō bwe in share ñan kōjwōj, eḷaptata aolep baba ro raar kobatok ilo iien in im pād ilo service in. Title eo iar bōktok ñan kōj ej ba, kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Ñe jenaaj kalimjek Father's Day rainin, Father's Day ear jino ilo 1909 eo. Im etan kōrā eo ear jino ejaak ippān in ej Sonora Smart. Kōrā in ej pād ilo Spokane, Washington. Im ilo 1910, President Richard Nixon ear sign e im kapene bwe Father's Day en juon holiday ñan aolepen peḷaakin laḷ in. Im jān iien in ñan rainin, Father's Day ej bōk jikin. Rainin ej juon raan eo laḷ in ej eṃṃakūt ñan kautiej aolep baba ro im rej ṇa etaer baba im diktak in baba ro. Im imaroñ ke ba ñan eok, Happy Father's Day. Amen. Happy Father's Day. Kōnke rainin jej celebrate Father's Day, ikar kōpooj katak in ñan kōjwōj kajjojo, eḷaptata baba ro. Naan ko an Anij rej kwaḷọk kōn jerbal eo an juon baba ilo juon kapijuknen. Ñe juon eṃṃaan enaaj kōṃṃane jerbal ko an juon baba ilo wāween eo Anij, Anij enaaj likūt ke ej juon baba eo eṃṃan. Amen. Eaorōk bwe jen jeḷā bwe oktak an laḷ in kalimjek jerbal ko an juon baba jān an Anij kalimjeke. Kōn men in jej ḷōmṇak jejeḷā wāween an Anij kalimjek kōj. Rainin ikōṇaan bōktok juon kajjitōk eḷap an aorōk ñan kajjojo baba. Im eñin ej kajjitōk eo, kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Amen. Kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Juon baba eo eṃṃan ej kwaḷọk waanjoñak ilo kapijuknen. Eñin ej ijo ej jinoe wāween an juon baba jerbal, kwaḷọk men ko reṃṃan, kwaḷọk leen jerbal ko an ej ilo kapijuknen. Im ej ba ijin eaorōk bwe jen jeḷā oktak an laḷ in kalimjek jerbal ko an juon baba jān an Anij kalimjeke. Rainin ikōṇaan bōktok ñan kōj ennaan in im karoñ aolep baba ro, eḷaptata ro rej ṇa etaer baba. Kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Juon baba eo eṃṃan ej kwaḷọk waanjoñak ilo kapijuknen. Aolep men ko kwōj kōṃṃani ilo kapijuknen, ajri ro nejiṃ rej ḷoori. Either eṃṃan ak nana. Aolep men ko kwōj kōṃṃani, ajri ro nejiṃ rej loi. Amen. Ilo aṃ kōṃṃani ta ko ilo kapijuknen, ajri ro nejiṃ rej loi. Im jej wonder etke ajri rein nejid rej kōṃṃani ta kein renana rej kōṃṃani. Kōnke kwe baba, ejjab eṃṃan ta eo kwōj kōṃṃane iṃaan mejān ajri eo nejiṃ. Amen. Ke iar dik im rūttoḷọk, iar lo ḷaḷḷap in jema kadek. Iar lo an kōṃṃani ta kein ear kōṃṃani. Im iar jino aō exercise ie kōṃṃani ta kein. Kōnke iar lo ta ko ear kōṃṃani. Kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Amen. Jej jino ad blame ajri rein nejid. Jej jino ad encourage ajri ro nejid. Kōn kōj baba ro me jej jerọwiwi, ta ko jej kōṃṃani iṃaan mejān ajri ro nejid? Im naan in ej ñan aolep baba ro rej tune in im ro ilowaan jikin jar in rainin. Bwe kwōn juon baba eo eṃṃan, kwōj aikuj in waanjoñak ñan ajri ro nejiṃ kajjojo raan. Ñāāt? Kajjojo raan. Kwōkōṇaan ke bwe ajri ro nejiṃ ren rūttoḷọk kōn men ko reṃṃan? Jete ajri ilo kapijuknen, jete ajri ilo jukjuk in pād in rej luuji waan mour ko aer im kōṃṃani ta ko rej kōṃṃani rainin im kabūroṃōj Anij kōn ta? Kōn ta ko jemeer ear kōṃṃane iṃaan mejeer. Amen. Ña ij pād ilo keemem eo ilo raan in Taije eo. Im ilo ḷadik rein rej pād ijin naṃōj rej jino aer idea ko aer ñan kōṃṃani ta ko rej kōṃṃani. Im ke ij jādeḷọk im ba ñan er, hey, ejjeḷọk men eṇ koṃeañ naaj kōṃṃane. Koṃeañ deḷọñ im pād ilo iien celebrate in. Ak kwōjeḷā ta eo raar kōṃṃane? Raar jino aer kōṃṃan pepe ñan kōṃṃani men ko rejjab eṃṃan. Amen. Kajjojo buñtōn ne ko kwōj kōṃṃani, ajri ro nejiṃ rej ḷoori. Amen. Ad kōṃṃan waanjoñak ko reṃṃan ej part in ad karūttoḷọk ajri ro nejid ilo Epesōs 6 jebta im 4 eoon ej ba ijin, ro jemān im jinen, koṃwin jab kōṃṃan men ko renaaj kallu ro nejimi, ak koṃwin kauweik er. Koṃwin ta? Im katakin er ilo ṃantin ri Kristian. Ia eo kwōkōṇaan kōṃṃan bwe ajri eo nejiṃ en rūttoḷọk ie? Ej ilo iṃōn jar. Amen. Ke rūkaki in jemed ear ba ñan eō ilo Maui im ba, ña ij rọọl im kōṃṃane juon camp. Kwōjeḷā ebajjeet? Kōnke ajri eo nejiṃ en jab ilọk im kōṃṃani ta ko ren kar kōṃṃani im kabūroṃōj Anij im kabūroṃōj eok ilo aṃ jab jeḷā kaki. Amen. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, ro jemān im jinen, koṃwin jab kōṃṃan bwe men ko renaaj kallu ro nejimi, ak koṃwin kauwe, aolep ren ba kauwe. Koṃwin kauweik er im katakin er. Ruo men ko ikōṇaan bwe kōjro en underline ijin, nōṃba 1, ej kauwe ajri ro nejid im katakin er. Ej kunaad ṃaṃa im baba katakin ajri ro nejid. Ej kunaad ṃaṃa im baba kauwe ajri ro nejid. Amen. Ejjab kajibooil ajri ro nejid. Im ālikin kwōj jino aṃ jañ, kwōj jino aṃ būroṃōj, kwōj jino aṃ ṃakoko en lale ajri eo nejiṃ. Ebajjeet? Kōnke kwōjjab kauweiki im katakini. Amen. Ad kōṃṃan waanjoñak ko reṃṃan ej part in ad karūttoḷọk ajri ro nejid. Juon baba eo eṃṃan ej aikuj in eṃṃan jeṃdoon eo an ippān kōrā eo ippān. Amen. Aolep eṃṃaan ren ba ippān doon. Amen. Ñan bar riiti, juon baba eo eṃṃan ej aikuj eṃṃan jeṃdoon eo an ippān kōrā eo ippān. Reiwōj ñan kōrā ṇe ituruṃ im ba ñan e, ña ij iọkwe eok. Amen. Eaorōk. Eaorōk ñan aolep baba. Eaorōk ñan aolep baba. Ebajjeet? Ej ba ilo Epesōs 6 im 25 eoon. Ej ba ro jemān im jinen. Joḷọk bōd. 5 kab 25. Ḷōṃaro, koṃwin iọkwe liṃaro pālemi. Koṃwin ita? Āinwōt an Kraist iọkwe eklejia im kōn leḷọk an mour kōn e. Amen. Juon baba eo eṃṃan ej aikuj eṃṃan jeṃdoon eo an ippān kōrā eo ippān. Juon baba eo eṃṃan ej aikuj kaarmej jete kōṇaan ko an bwe en kwaḷọk an iọkwe kōrā eo ippān. Ña ijaje ewōr jete eṃṃaan ear kwaḷọk an iọkwe kōrā eo ippān rainin. Ijaje ñāāt eo āliktata kwaar bōk kōrā eo ippaṃ im out ippān, naajdik, kōṃṃan bwe en shopping. Ej part in iọkwe. Ak lale ṃōtta in ej ba ijin ilo 25 eoon ej ba, ḷōṃaro koṃwin yokwe liṃaro pālemi, āinwōt an Kraist yokwe eklejia im kar leḷọk an mour kōn e. Juon baba eo eṃṃan ej kautiej kōrā eo ippān. Ilo an kautiej kōrā eo ippān, ej kwaḷọk waanjoñak ñan ajri ro nejin. Amen. Ejjab ṃan kōrā eo ippaṃ iṃaan mejān ajri ro nejiṃ. Ebajjeet ajri ro nejiṃ renaaj rūttoḷọk im ṃanṃan kōrā. Ak lale ṃōtta ijin ej ba, juon baba eo eṃṃan ej kautiej kōrā eo ippān, ilo an kautiej kōrā eo ippān ej kwaḷọk waanjoñak ñan ajri ro nejin. Amen. 1 Piter 3 jebta im 7 eoon, barāinwōt koṃ liṃaro ilo ami pād im mour ippān, ak koṃ ḷōṃaro ilo ami pād im mour ippān kōrā ro pālemi, koṃwin jeḷā men in bwe rej kōrā ṃōjṇọ. Kōrā rein rejjab elwetak. Amen. Ilo ami pād ippān kōrā ro pālemi, koṃwin jeḷā men in bwe rej kōrā ṃōjṇọ, innām koṃwin lale er, koṃwin ita? Im kautiej er bwe koṃ naaj jiṃor bōk mour eo ej men in letok an Anij. Anij ear karōk eok im karōk mour in pālele eo aṃ. Ear jab karōk eok bwe en ruo pāleeṃ. Ear karōk eok bwe en juon wōt pāleeṃ. Aolep ren ba juon. Ejjab ruo. Juon ilo kapijuknen im juon ilo jikin jerbal. Amen. Ñe kwe ri Kristian, you better watch out. Amen. Jen lale ṃōk 1 Piter 3 im 7 eoon. Ej ba, innām koṃ naaj lale er im kautiej er, koṃ naaj jiṃor bōk mour eo ej men in letok an Anij. Koṃwin kōṃṃan men in bwe en enjeḷọk kien bōbrae jar ko ami. Amen. Nōṃba 3, juon baba eo eṃṃan ej aikuj in eṃṃan jemdoon eo an ippān ajri ro nejin. Kajjitōk eo in ej joñan jemdoon eo aṃ ippān ajri ro nejiṃ. Elōñ ke iien kwōj bōk ajri ro nejiṃ im have fun ippāer? Kwōjeḷā bwijin ajri rainin rej aikuji attention an baba im mama rainin. Im jej jino ad complain etke rej kōṃṃani ta kein rej kōṃṃani. Kōnke ejjeḷọk aṃ iien baba. Juon baba eo eṃṃan ej aikuj eṃṃan jemdoon eo an ippān ajri ro nejin. Juon baba eo eṃṃan ejeḷā ke ajri ro nejin rej men in letok jān Anij. Rej ita? Men in letok jān Anij. Jenesis 33 im 5 eoon ej ba, ke Isao ear lo kōrā ro im ajri ro ipeḷaakin, ear kajjitōk im ba, wōn rein ippaṃ? Jekob ear uwaak im ba, errein ajri ro Anij ear jouj im kōjeraaṃṃan eō kake. Amen. Ajri ro nejid, Anij ear kōjeraaṃṃan kōj kake. Amen. Im kwōjjab kōṇaan bwe ren rūttoḷọk im kōṃṃani ta ko me Anij ejjab ṃōṇōṇō kake. Nōṃba 4. Juon baba eo eṃṃan ej aikuj in kake ñan family eo an. Ekabūroṃōj bwe bwijin eṃṃaan rej meḷọkḷọk men in. Amen. Juon baba ej aikuj kake ñan baaṃle eo an. Jen lale ṃōk ta in Paul ej ba ilo 2 Korint im 12 im 14 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin. Ej ba kiiō ej kein kajilu in allōñ eo, alen, joḷọk bōd. Kiiō ej kein kajilu in alen aō pojak in lowōj koṃ im ijāmin likūt eddo iomi. Ij jab jibadek ṃani ko ami, ak ij jibadek koṃ. Bwe ajri rej ba kake aikuj ko an jemeer, im jineer rej kake aikuj ko an ro nejier. Amen. Kapijuknen eo ej aikuj kautiej juon baba. Amen. Kapijuknen ej aikuj in lo jemeer āinwōt juon baba. 1 Korint 11 im 3 eoon ej ba, ak ikōṇaan bwe koṃwin meḷeḷe bwe Kraist eutiej jān armej otemjej, ḷeo pālele eutiej jān lio pālele, im Anij ej utiej jān Kraist. Eṃōj an Anij kōllaajrak eṃṃaan im kōrā. Amen. Ilo kapijuknen. Exodus 20 im 12, kwōn kautiej jemōm im jinōm bwe en to aṃ mour ilo āne eo ña ij lewōj ñan eok. Amen. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Jej aikuj in kautiej. Aolep ajri ro rej aikuj in jeḷā kautiej jineer im jemeer. Kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Aolepen point kein kōjro ar kōnono kaki, kwōj make kakūreet eok ia eo kwōpād ie. Kwōj ke juon baba eo me ejeḷā karōk ro nukun? Kwōj ke juon baba eo me ejeḷā joḷọk an iien ippān ajri ro nejin? Kwōj ke juon baba eo me ej waanjoñak ilo kapijuknen im barāinwōt ijoko jet? Kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Amen. Kwōj ke juon baba eo ej aikuj in kwaḷọk jemdoon eo an ippān kōrā eo ippān? Im men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Kōṃṃan bwe kwōn juon baba eo me ej waḷọk leen jerbal ko an. Amen. Kōṃṃan bwe kwōn juon baba eo ej waḷọk ta ko kwōj kōṃṃani im reṃṃan im Anij ej ṃōṇōṇō kaki. Ebajeet? Ej waḷọk result ippān ajri ro nejimi. Amen. Kajjitōk eo in, kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Uwaak eo epād ippaṃ. Uwaak eo epād ippaṃ. Ña ij ke juon baba eo eṃṃan? Kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Happy Father's Day ñan aolep baba. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Ña ij ke juon baba, ña ij ke juon mama eo eṃṃan? Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Laḷ in ej irej kōn Father's Day. Eḷapḷọk jān kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Kwōkōṇaan ke bwe Anij en kōjerbal eok bwe kwōn juon baba eo eṃṃan? Ikōṇaan bwe kwōn joḷọk jidik iien im kalimjek kajjitōk in ilo būruōṃ. Ña ij ke juon baba eṃṃan? Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ro rej tune in barāinwōt im rein lowaan ṃwiin, ñan aolep baba, kajjitōk in ej ñan kōjro. Ña ij ke juon baba eo eṃṃan? Elōñ jet iien ej pād kajjitōk in ippād, eṃṃaan. Ta eo ij aikuj in kōṃṃane bwe in juon baba eo eṃṃan? In juon waanjoñak ñan family eo aō im ajri ro nejū rej loe ta ko ij kōṃṃani. Ak in jab kabūroṃōj ajri ro nejū ilo aer raise up im rūttoḷọk im lo ta ko rej kōṃṃani. Ilo aṃ lo ta ko rej kōṃṃani im kabūroṃōj eok make. Tōmak ejjab jide bwe kwōn kobatok ilo raelepen rainin. Bwe kwōn roñjake message in. Ña ij ke juon baba eo eṃṃan? Uwaak eo ej pād ilo būruōṃ. Ak ña ikōṇaan bwe kwōn kalimjek family eo aṃ. Ia eo kwōpād ie āinwōt juon baba. Ia eo kwōpād ie āinwōt juon baba. Ña ij ke kaṃōṇōṇō ajri rein nejū. Ña ij ke kaṃōṇōṇō kōrā in ippa. Ña ij ke kaṃōṇōṇō family in aō. Kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Elōñ baba rej eṃṃan ijo elōñ armej ie, lowaan kapijuknen, elukkuun struggle. Kwōj ke juon baba eo eṃṃan? Ña ij ke juon baba eo eṃṃan? Ikōṇaan bwe kwōn kōjenolọk eok ijo kwōj pād ie im jino aṃ kalimjek ta ko kwaar kōṃṃani ñan family eo aṃ. Rainin ej ñan kwe. Ilo aṃ roñjake naan in, ña ij ke juon baba eo eṃṃan? E wāween bwe in juon baba eo eṃṃan? Ña imaroñ ke ba ñan eok, ej ilo aṃ itok ñan Jisōs. Kwōkōṇaan ke bwe family eo aṃ en pād ilo ṃōṇōṇō, joñane, ineeṃṃan? Ña ij ke juon baba eo eṃṃan? Come on, wōnṃaanḷọk wōt. Worship. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Eḷaññe ear jab baba, eban kar ña rainin. O ij kaṃṃoolol Anij, baba eo aō, eo ear kōṃṃan bwe mour eo aō en lo rainin. Come on, jen lōñ ṃaan ippān doon. Ejjeḷọk men imaroñ in lewōj, jeḷā ña ij juon ri-mour. Bōtab men eo dein inaaj ukōt. O ij kaṃṃoolol Anij kōn baba eo aō, eo ear kōṃṃan bwe mour eo aō en lo rainin. O ejjeḷọk men imaroñ in lewōj, ke ijeḷā ña ij juon ri-mour. Bōtab men eo dein ña inaaj ukōt bōk eo ñan eok. O ij kaṃṃoolol Anij kōn baba eo aō, eo ear kōṃṃan bwe mour eo aō en lo rainin. O ejjeḷọk men imaroñ in lewōj. Come on, jen lōñ ṃaan. Kotak ainikiōṃ im nōbar e. Bōtab men eo dein ña inaaj ukōt. imaroñ in lewōj ñan koṃ. Ña ij juon ri-mour. Bōtab men eo dein, ña inaaj ukōt bōk aeo ñan eok. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ikōṇaan kōpeḷḷọk kajjitōk in ak kwaḷọk kajjitōk in ñan jabdewōt. Bōlen kwaar kobatok ilo raelepen rainin kwōj jañin jeḷā Jisōs. Im kwōj struggle ilo ejja struggle in eo wāween bwe in juon baba eo eṃṃan. Ña imaroñ in encourage eok ilo rainin bwe kwōn lo ke kwōj juon baba eo eṃṃan, ej ijjino ippān Anij. Ej itok ñan e. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Im kwaar kobatok ilo raelepen rainin. Baibōḷ make ej kwaḷọk bwe etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon ej ba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20. Ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Jabdewōt eo enaaj kōpeḷḷọk, naaj deḷọñ im kōjota ippān. Ñe kwe in kwaar kobatok ilo raelepen rainin, kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Koṃōk in lo aṃ struggle kōn ta ko kwōj loi ilo family eo aṃ. Ña tōmak ejjab jide bwe kwōn itok im roñjake naan in. Bwe kwōn juon baba eo eṃṃan, ej ijjino ippān Jisōs. Ñe kwe in kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im meet eō ijin ṃaan. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwōj pād ilo online, kwōkōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj, text e nōṃba ṇe ak kaalikkar ñan aolep rein im rej online control rein. Ak ñe kwō pād lowaan ṃwiin, come on, itok jān jea kwōj pād ie. Itok ñan Jisōs. Ejjeḷọk bar iien. Ejjeḷọk bar iien. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju ejjeḷọk iien. Come on, wōnṃaantak. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Jisōs. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ñan ankilaaṃ kōṇaan lewōj būruō ñan kwe Irooj. Ij kōttar, ewōr ke juon? Come on, wōnṃaantak. Aiboojoj ñan kwe. Men otemjej Irooj. Ñan ankilaaṃ ña ij lewōj. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Ña ij kōttar eok. Ña ij kōttar eok. Come on, wōnṃaantak. Būruō Irooj. Hallelujah. Āliktata ewōr ke juon? Ewōr ke juon? Ña jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ak ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kōjro jab jeḷā ta enaaj bōk jikin ālikin iien in. Emaroñ in ṃaan kōjām in, emaroñ ilowaan wa ko, ilowaan iaḷ ko. Ña jab jeḷā. Ak ña ikōṇaan kōpooj eok. Ñe kwe in, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Āliktata, bōlen kwaar juon ri Kristian im ālikin jidik iien kwōj bar oktakḷọk. Kobatok. Ewōr ke juon? Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Nōbar etaṃ Irooj. Nōbar etaṃ Irooj. Aolep alek naan in jar kein jillik ñan ṃaan. Irooj Jisōs. Bar juon, Irooj Jisōs. Ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Aolep jajeḷọkjeṇ ko aō. Karreoik eō jān aolep jerọwiwi iar kōṃṃani. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ña tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej Koṃṃool kōn lọmọọr in. Koṃṃool kōn iọkwe in aṃ. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Rein ilo online barāinwōt, rein ilowaan ṃwiin. Ña ij jar bwe Anij, ilo wiik in, ilo aer naaj ioon ta ko reppen, kwōnaaj letok kajoor ilo er. Pād ippāer im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Jej itok bwe jen bōk offering in. Im offering in ej ñan conference in ad. Im ewōr ruo kar amount ko jaar karōki, juon 50 im juon 100. Ak bōlen juon amount eo kwōj kōṇaan contribute ñan conference in an ri Ṃajeḷ. Ekwe, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwaikuj juon aṃ envelope. Kajjitōk ippān ajri rein bwe ren jipañ eō letok envelope. Ña ij encourage aolep member ro ilo eklejia in, earro conference in. Ñe eban kwe innām eban bōk jikin ta in kōjro ej kōṇaan bwe en bōk jikin ilo conference in. Kwōj pād ilo online, ekwe, jañin wōr wāween leḷọk ilo online. Ak ro ilowaan ṃwiin, kwōkōṇaan leḷọk ñan conference in, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool. Aiboojoj eo aṃ Irooj. Ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jibboñ raelep jutak kab likoon bok, ikōṇaan eñin ñan eok. O, ikōṇaan eñin. Elōñ ke jelikijab jāne? Come on, lelōñḷọk peiṃ. Ikōṇaan eñin ñan eok. O, jibboñ raelep jutak kab likoon bok, ikōṇaan eñin ñan eok. O, ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jibboñ raelep jutak kab likoon bok, ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, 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 ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, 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 ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. O, Jisōs. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, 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 ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, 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 koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ña ij jar kōn aolep pā kein repojak in kōṃṃane ñan conference in aṃ. Kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan family kein aer. Kiiō ña ij jar kōn naan eo aṃ Irooj Anij. Likūt naan eo ilo būruōm. Kōmin mour kake. Jab ñan liaakḷọk. Ilo wiik in Irooj, naan in enaaj kakeememej kōm. Naan in enaaj ring ilo būruōm. Im ña ij jar bwe Anij kwōn door naan in ilo būruōm. Ilo etaṃ Jisōs. Jeraaṃṃan eo aṃ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin. Aolep activity kein ālikin iien in ña ij jar kwōn kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan ṃōñā kab dān. Kōjeraaṃṃan kajjojo family. Ilo etaṃ Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs im aolep ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Happy Father's Day bar juon alen. Im jeraaṃṃan, jouj im jab rọọl. Family ko, elōñ ṃōñā kōrā rein jined raar kōpooji ñan aolep eṃṃaan. Im ña ij encourage aolep bwe jouj im pād wōt im kōj ak raelep ippān doon ilo raelepen rainin. Okay. Inaaj leḷọk ñan worship team bwe en wōnṃaanḷọk wōt ilo an naaj kōrā rein bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk wōt. Jeraaṃṃan ñan aolep, Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo rainin. Ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikūm, ikōṇaan jeḷā.